Hello Dolrok Fung kaham Fung ya emne dipor nong toka dipor kaham Para thana bagi reading to mo tabok jeng An para ota ang to tabok an husband ni para ose bula Jeng tabok para thangnai Nong funoga na chin para thangma lama rok Nai tongbi video ro choy asat Ke tega shekok ano recent masa borok comment khayutan Ni background hamthaya hane comment khayu hingga agi po kayo antui masa musu borok joto borok tu kaya ni background hamthaya na ne bo background ni kok sa butang saimi ai ko background rong kok sasido iko background rok ang to background hamthaya hanai na to video kayo earning ni bagai blog rok kayo yan rok share kaya ka bai ke background hamthari mana bang blog rok kai heda gambai kisa video rok share khe reja baita naija baidi ani background rok hamna bagai abang kuno bono baham ya hiya to bo sai mana musung khana maybe ani background rok sa ta gyang khana abagai ge baksa ga o machra film thangmane abatam nin real ingo incident da rok nei nin real story rok ta ne comment rok khayo ka ba ni real incident ya aba hano script khaiban ta Hingam no nang thangkam sik no habo kuno ani real life bai mane kun link krita baksa ke tam no asak doti no kaija kha rokone rok sango doti kaija nga bagai brok panso kata ani ko real life story na bo amde ke thangsa ka hane gabang sanamu songo abani real life ni kahini ya fake stories abo nong bagi sanam dak mani norok nai thokjak to hamjak to hani sanam mani se do kun nahla bekhane chobai mene marang suku chofana bekhane suja khainai khayale tongma ya sipra prake tongma no haida sa khaida higan husband no tam phuno kya rokhane sungo baksa lasi jago bo abage phunok maya habang khoge rokti sawana norok nai nyam sung khaba khoge rokti sai phuno gane higan husband tam job khai rokhane sungo joton sanai turuk 10k subscriber kargari sekarang sabai ndo nong ni kasha ni question nong ni doubt rock sabai na joto na teruk ke kaisa target tani abo 10k subscriber ka hake ang Q&A video to na hani subscribe khai ri di tam tong sa heda nijera support khai lenya ba tam tong ba nukhana shi nai nei ge di oma nukhana shui to kumani Hingga sekok salai liya para thanglai sinai direct bele kok sakai video log thanai nrogo nai thok sa gyang nai vlog rok haino se ani background rogo nai thogya ke ba heda norok bai kok sate tekla bo ani parcel kaisa tui faikya post office ni mo geri gnai ang Instagram te order khaimani nada nai thoka comment ke sabai di ang khaja nai thokjaka log mani ke thik no tongo do bo angke basango berma se kisa bara hayengka emne joto no thik rignai bo patalaya rezabu no hege cheng tabuk para thanglanya bage ongkho laikha ikonong ni kumonyo nai de ukluk tei next time bas kang thi phono gana hege cheng thalai sinai tabuk ongkho nai tongdi chini mandai matho 1 week haing tongkha kabangma school ni charai rok phaiye masana srenglayu tawro ke sabsam ni charai rok masana phaibayo mandai matho comment khai sadi ang mo video sinamani baloka emne takhe to program rok pai thangbai kya ge gomokhe balidum berian school obo chinno ganani no tabuk sing thang tonglayo bike ka khaino sida thona ne ani charai khe bike ka khain thona ni bo ma basade nangkhayale sok pai kha jeng parawo ikkonai di basai bai busuk ang khum kai kalang man nai thong ga bar tong ba kya wow tekse kasak zat sotra bongol abo haike baria khu lerma koka khum togla man sei suk to ha tong wi go yang ro go bo ro khara wi tong ba kya yao tong go bang ma yang pura goli chukti kai jak ta kasak da sotra bongol abo khite December ro se barana
Portula karok bo tabuk bo bari dong hoi ko. Naitok jago ang bo mano. Jini au tongo thei thangbai ke baksa. Yang khe dara song ha dai tongo polythene. Tamni bagai ko nok buji mangkhana. Mo hangke piggy bank. Yang tongo koi fol. Koi fol koto koto jat kahamo basida. Tubo tuyu. Hai. Anggo pathor se hentong bele. Nadi sacha gawo. Kisa asuk tongpai gana hanai nai mase. Mokol kokjak. Nari mokol jerabai kok thaga. Toksa tam toksa bang to shinliya. Khain masya. Bai karo thui tongpai kisa. Gati khero gojak nugo. Tam toksa bo. Ragi tongha. Khain masya tangke thikena bobo.